Ma è un genio, raga, ma chi è? Non lo so, gabbia pizza Sei in buone mani Dammi la mano Tagliare, ragazzo E ti ho già spiegato cosa devi fare con l'altra Gerry, sei sicuro di questa cosa? Insomma, ok? Tu devi solo stare tranquillo Sei in buone mani, cara Quanti ne abbiamo visti di ragazzi come te in Vietnam Ora capisco questa strada Beh... Non... Non nego che... Insomma... No, non siamo più in fascia protetta Siamo a mezzanotte e mezza Aspetta, già, aspetta Cioè, entriamo, ok, magari Se me lo proponi in un bar No, sì Devi stare solo tranquillo, cara Stai sereno Stai sereno, shh Shhh Shhh Daai Stai tranquillo Stai tranquillo